Lam ua niam txiv nyob dab tsi los yeej yog yus ua ntej nkaus xwb. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuv uas yog Dab Neeg Thoob Ntub Channel rov tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv no dua ib zaug ntxiv thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais kev kaj siab nrog rau nej lub luag hauj lwm uas nej tab tom sam sim ua nyob rau tam sim no. Ua ntej no, kuv thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, nrog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom viv tsoom ncaus uas nej tseem pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau lub sij hawm no. Hnub no, kuv uas yog Dab Neeg Thoob Ntuj, kuv kuj muaj ib zaj sab sij huam tuaj ntawm ib tug niam tsev Hmoob Xyooj. Koj kuj hais tias kom kuv muab koj lub me neej coj los piav ua ib zaj sab sij huam, tsim kev lom zem rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog koj mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd, zaj sab sij huam kuv yuav hais hnub no muaj lub npe hais tias tos kuv ho tau ua nais los vim yog kuv tus txiv tsis khov. Yog li ntawd, thov caw peb sawv daws los sib cog mloog mus lawm yav tom ntej seb tus niam tsev no nws lub me neej ho yuav los mus xaus zoo li cas. Kuv lub me neej ces muab hais los txog tu tu siab kawg. Kuv niam tau tuag tso kuv tseg puag thaum kuv tseem yau yau lawm, ces kuv txiv mus yuav dua ib tug niam tshiab los. Peb cov nus muag uas yog cov kuv niam yug ntawd peb muaj peb leeg, muaj kuv thiab kuv ob tug me nus yau. Kuv yog tus ntxhais hlob. Nyob rau thaum ntawd kuv muaj thaj tsam li ntawm uas 5 xyoos los yog 6 xyoo ntawd ntag los. Ntev ntev lawm kuv kuj tsis nco qab zoo, tab sis mas thaum ntawd tej zaum kuv tsuas nyob thaj tsam li ntawm 5 xyoos 6 xyoo ntawd xwb. Ces kuv niam tshiab nws kuj tsis tshua hlub kuv. Thaum ntawd yus me nyuam ntxhais ces yus muaj muaj ntshauv tas zog, taub hau ces ntshauv li ntshauv xi nim xwb. Tej laus hais tias taub hau cuag maum npua lub qhov quav ces ntshe yog yus ntag lauj. Muaj muaj ntshauv tas zog, kuv niam tshiab yeej tsis pab saib rau kuv li. Nyob rau thaum ntawd ces kuv tab tom yuav pib mus kawm ntawv nyob rau hoob ib. Kuv tus phauj uas yog kuv txiv tus muam ntawd kiag txawm tuaj saib peb. Nws tuaj saib peb ces nws hais rau kuv txiv hais tias, Dab laug, ua cas koj tus me ntxhais no es ntshauv yuav coob tag npaum li os? Tej plaub hau no qe ntshauv dawb vog, ntshauv xi nim npaum nkaus li maum npua lub qhov quav lawm xwb na. Ua cas koj tsis hais tis nyab pab saib nws lub taub hau thiab os? Kuv txiv teb rau peb tus phauj ntawd hais tias, Ho yog me nyuam yaus ces ua ua si cuav zej cuav zos kis ntshauv tom tej los, saib los saib tsis tau npaum, koj nyab hauj lwm ntau ntau koj nyab tsis khoom los saib li os. Kuv tus phauj hais tias, Yog li ntawd es xyoo no twb yuav txog caij kawm ntawv lawm, neb puas yuav tso nws mus kawm ntawv no? Kuv txiv hais rau kuv tus phauj hais tias, Xyov, txom txom nyem twb tsis muaj nyiaj li thiab. Cia txog thaum ntawd seb puas muaj nyiaj, yog muaj no los mam tso kawm, ho yog tsis muaj nyiaj no los kav liam. Niag ntxhais xwb ces txawm kawm mus los tsis txog twg. Kuv tus phauj thiaj hais rau kuv txiv hais tias, Seb yog nyab neb ho tsis muaj nyiaj tso nws kawm ntawv no ces, yog koj kam no kuv coj nws mus nrog kuv nyob, thiab kuv ho pab saib nws lub taub hau kom nws tsis txhob muaj muaj ntshauv. Kuv coj nws mus nrog kuv nyob, kuv mam li tso nws mus kawm ntawv. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv tus phauj ntawd hais tias, Niag tub tub nkeeg ntshe koj tsis muaj mov yug xwb os. Tsuav koj muaj mov yug ces coj los koj kav tsij coj mus nrog koj nyob los mas. Kuv txiv hais li ntawd ces kuv tus phauj hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj puas kam mus nrog phauj nyob? Yog koj kam mus nrog phauj nyob no, phauj mam li yuav khaub ncaws tshiab tshiab rau koj hnav thiab phauj mam li tso koj mus kawm ntawv. Thaum ntawd yus tseem yau, yus ruam ruam, yus tsis paub dab tsi. Yus los yus niam yeej tuag lawm, twb tsis muaj ib tug hlub hlub yus li thiab ces kuv kuj xav hais tias nrog kuv niam nyob los kuv niam twb tsis hlub kuv, ces cia kuv mus nrog kuv tus phauj nyob. Kuv thiaj hais rau kuv tus phauj hais tias kuv kam kawg. Phauj thiaj hais tias yog koj kam ces kuv mus tsev no koj nrog kuv mus, koj mus nrog kuv nyob yom. Nyob rau thaum ntawd tab tom yog lub caij ntuj nag, ntuj los los nag kawg nkaus. Peb tus phauj ntawd nws ho nyob rau puag tom ib lub zos uas deb zog lawm, tab sis nyob rau ntawm phauj lawv lub zos ntawd nws ho nyob ze ze rau hauv nroog, ho kuv txiv peb ces peb ho nyob rau puag tom npab nauj lawm. Kuv tus phauj ntawd tuaj saib peb tau peb hmos, Ces nws los mus tsev kuv thiaj li nrog nws los. Kuv los mus nrog nws nyob rau puag tom lawv lub zos tom no lawm. Thaum lub sij hawm uas kawm kawm ntawv ces phauj kuj yuav tau ob ce khaub ncaws thiab yuav ntaub yuav ntawv yuav hnab ntawv rau kuv, kuj tso kuv mus kawm ntawv. Nyob rau peb txheej thaum ntawd mas, yus txawm mus kawm ntawv los yus yeej yuav tsum ua hauj lwm kom tiav tiav mas yus thiaj li tau mus kawm ntawv. Nyob rau thaum ntawd peb yeej nquag nquag kawg nkaus li na, peb tsis zoo li cov me nyuam txheej niam no. Tsis tas li ntawd los yus mus nrog luag nyob xwb, yus txawm nkees txawm nquag los yus yeej yuav tsum tau ua. Thaum kuv tseem nrog kuv niam tshiab thiab kuv txiv nkawd nyob ces kuv yog tus ntxhais hlob, kuv yeej sawv los ua tshais rau peb noj tas li. Ho txawm kuv los nrog phauj lawv nyob no lawm los phauj lawv muaj muaj hauj lwm lawv liaj teb ntau ntau kawg ces kuv yeej tau sawv ntxov ntxov los ua tshais ib yam. Sawv ntxov tsees los cub mov, los tsuav zaub npua, pub qaib pub npua, ces phauj mam li sawv los ua zaub noj. Noj tshais tag yeej ntxuav twj ntxuav tais huv huv cia yus mam li mus kawm ntawv lawm. Peb tus phauj thiab tus yawg laus no, nkawd kuj muaj me tub me nyuam coob coob kawg. Nkawd muaj plaub tug tub ho muaj peb tug ntxhais. Phauj nkawd tus tub hlob ces yeej tiav hluas nraug lawm, ho tus tub thib ob ces tab tom tiav me nyuam hluas nraug ncem ncua. Tab sis mas nkawd tus tub thib ob no yog ib tug neeg uas nws lub hlwb tsis tshua zoo ces nws kawm ntawv tsis laib ces nws tsis mus kawm ntawv, nws nyob hauv tsev saib nyuj saib twm xwb. Ho dua li cov yau ces sawv daws puav leej kawm ntawv tag nrho. Kuv nrog kuv tus phauj lawv nyob kawm ntawv tau 5 xyoos tom qab. Nyob rau thaum ntawd ces kuv hnub nyoog muaj 13 xyoos. Kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus nkawd hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj nrog wb nyob txog tav no, wb los yeej hlub hlub koj ib yam li wb yug. Yog koj kam no, koj puas kam yuav wb tus me tub yau? Yog koj kam yuav no, wb mam li hais mus rau koj txiv, vim hais tias wb tus me tub yau no nws yog ib tug tub uas tsis tshua kheev hais lus. Yog li ntawd nws mus yuav luag tej tom tej pem tej los yeej tau, tab sis wb txhawj txhawj hais tias tsam luag ho tsis hlub nws. Wb thiaj li xav hais tias koj los twb zoo ib yam li wb yug thiab, koj nrog wb nyob nyob wb yeej paub koj siab lawm. Wb yeej paub hais tias koj thiaj li yuav los hlub tau wb, yuav los hlub tau wb tus me tub. Yog koj yuav wb tus me tub no no ces neb lub neej qhov sib qhov hnyav los wb mam li ua tus pab thiab ua tus txheem ua tus nres neb lub neej tag nrho. Kuv ua phauj nyob rau ntawm no, kuv yeej yuav tsis pub kom koj raug teeb meem kev nyuaj siab. Koj los twb ntsuag ntsuag no tsis muaj niam hlub, tsam koj mus yuav luag tej tom tej pem tej ces luag ho yuav tsis hlub koj thiab. Txog thaum koj mus yuav luag, luag tsis hlub koj lawm, thaum ntawd koj yog laus wb haj yam yuav pab tsis tau koj, ces koj lub neej haj yam yuav txom nyem tshaj. Koj cia li kam yuav wb tus me tub no xwb. Kuv hais rau phauj hais tias, phauj, kuv twb tseem xav xav kawm ntawv, kuv twb tsis tau xav yuav txiv li. Yog laus neb lub txiaj lub ntsig, neb txoj kev hlub kuv yeej nco ntsoov, kuv yeej ev rawv rau kuv lub nraub qaum, kuv yeej tsis hnov qab. Kuv tus phauj ntawd nkawd tus tub ces nkawd muab tis hu ua me tub Pov no na. Kuv hais rau phauj hais tias, phauj, tab sis wb ib txwm nyob ua ke los mus lawm, wb twb tsis sib nyiam. Tsis tas li ntawd, niaj hnub nyob ua ke noj ua ke zoo li nus muag xwb, kuv yuav ua cas yuav tau nws? Phauj hais rau kuv hais tias, yog neb sib yuav kiag lawm, nyob nyob mus sib swm lawm ces yeej tsis ua li cas lawm. Kuv hais rau phauj hais tias, txhob maj, tos cia kuv xav tso. Nyob rau thaum ntawd kuv mus kawm kawm ntawv ces kuv kuj muaj kuv ib tug me nyuam hluas nraug uas kuv nyiam nyiam nws thiab nws nyiam nyiam kuv lawm. Wb ob leeg kawm ntawv nyob ib hoob ua ke. Phauj hais rau kuv hais tias, cia kuv mam li kom koj yawg laus mus nrog koj txiv tham seb koj txiv ho pom zoo li cas. Yog koj txiv ho pom zoo li koj yawg laus wb hais thiab no los neb ob tug me nyuam kav tsij los sib sau ua lub neej, es neb los tuav koj yawg laus wb lub cuab lub yig xwb. Phauj hais li ntawd ces kuv thab niam teb phauj dab tsi li thiab. Nyob tau ob peb hnub tom qab yawg laus thiaj li mus nrog kuv txiv tham. Yawg laus mus nrog kuv txiv tham ces kuv txiv hais rau yawg laus hais tias, nyob ntawm phauj thiab yawg laus nkawd xwb, kuv yeej tuaj mus nrog nkawd nyob ntev ntev lawm. Hais txog tej nuj tej nqi, hais txog lub txiaj lub ntsig ces kuv yeej pauj tsis tau rau nkawd. Ntawm kuv txiv nkawd ces tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas yog phauj lawv kam yuav kuv ces kav tsij yuav xwb. Kuv twb tsis muaj niam lawm, txawm kuv mus yuav luag tej tom tej pem tej los tsam luag tsis hlub kuv li phauj. Phauj twb hlub hlub kuv ib yam li kuv niam, ces kom kuv kav tsij yuav kiag phauj tus tub es los hlub phauj pauj qhov li uas phauj hlub hlub kuv. Thaum kuv txiv hais li ntawd ua rau kuv nyuaj siab tiag tiag, kuv xav hais tias, ntuj aw, phauj thiab yawg laus nkawd tus niag tub Pov ntawd tib tug niag ncauj lus tsawg tsawg, ho ua dab tsi los twb tsis txawj ua li. Qhov twg twb tseem yog tos phauj lawv ua ntej nkaus xwb. Yog kuv yuav nws, xyov tes kuv lub neej yuav zoo li cas? Cas kuv yuav nyuaj siab ua luaj li no? Kuv niam, koj nyob qhov twg? Ua cas tsis muaj leej twg yuav ua lub chaw sab laj rau kuv li? Yog koj tseem nyob ces ntshe koj yeej tsis pub kuv yuav phauj nkawd tus niag tub ntawd li os. Nyob rau thaum ntawd kuv tus niag hluas nraug los nws yeej tseem kawm kawm ntawv thiab. Ces kuv hais rau nws hais tias, yog nws tsis yuav kuv ces tej zaum kuv txiv lawv yuav muab kuv yuam yuav peb tus phauj tus tub lawm. Nws hais rau kuv hais tias nyob ntawm kuv txiav txim siab xwb, ho nyob ntawm nws ces nws tseem yuav kawm ntawv. Nws niam thiab nws txiv lawv cia cia siab rau nws, yuav kom nws kawm ntawv kom tag nrhiav kom tau hauj lwm ua, tso nws mam li yuav poj niam. Es yog hais tias kuv ho tos tsis tau nws no los kav liam, kuv kav tsij mus ua kuv lub neej. Tab sis nyob li ntawm nws ces nws yeej xav kom wb ob leeg kawm ntawv kom tag, wb nrhiav kom muaj hauj lwm ua tso wb mam li los sib yuav. Nyob rau thaum no ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg. Phauj thiab yawg laus nkawd hais rau kuv hais tias txawm yog kuv yuav kawm mus los nkawd yuav tsis muaj nyiaj txhawb kuv lawm, kom kuv kav tsij los yuav nkawd tus me tub es nkawd yuav tso nkawd lub neej tag nrho rau kuv. Nkawd mam li ua tus pab ua tus txhawb ua tus coj wb khwv noj khwv haus kom wb lub neej zoo. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau phauj nkawd li ces kuv cia li txiav txim siab yuav phauj nkawd niag tub ntawd lawm. Kuv mus yuav txiv tag nrho ces nyob rau hauv phauj nkawd lub neej kuv yog tus tuav ib puas tsav yam tej me liaj teb tej me nyuj twm qaib npua. Kuv ntaus thawj hlo ua ib tug niam tsev, yus ces khwv khwv kawg nkaus. Wb sib yuav tau ob xyoos tom qab wb yug tau ib tug me nyuam uas yog wb tus me nyuam tub hlob. Ces txoj hmoo tsis muaj, kuv tus phauj los yog kuv tus niam pog txawm mob mob, nws thiaj li tau tso peb sawv daws tseg lawm. Thaum no ces haj yam nyuaj ntxiv rau kuv tuaj thiab, vim hais tias tsis muaj tus los coj noj coj ua, tsis muaj tus los qhia yus ua noj ua haus. Peb niam pog tuag tag tau peb lub hlis tom qab xwb, peb txiv yawg mus yuav kiag tau ib tug niam tshiab los. Tus niam tshiab ntawd los txog ces peb niam tshiab ntawd nws kuj tseem hluas hluas thiab. Nws yog hom neeg uas tsis tshua nquag heev, qhov twg los yeej yog tos peb txiv yawg ua ntej, ces mam ua pob tw hnyav hnyav lawv qab xwb. Tab sis mas peb niag niam pog no ncauj heev heev kawg li. Los nyob ces yeej yuav tseev kom yus muab nyiaj rau siv tas li. Yus los kuj tsis yog txawj txawj khwv nyiaj thiab ces ua ua kuv cia li nrog tsis taus peb niam pog thiab peb txiv yawg nkawd nyob lawm. Kuv thiaj li los sab laj rau kuv tus txiv, kuv hais rau nws hais tias niam thiab txiv nkawd twb yog ob tug laus, nkawd twb ho tsis pab wb zov me nyuam kiag, es lub luag liaj luag teb los yog yus ua, tej nyiaj tej txiaj los yog yus khwv, tej nyuj tej twm los yog yus saib xwb, es tseem yuav kom yus muab nyiaj los yug los rau muas noj muas haus li no tas li, ces tej zaum yuav nyob tsis tau ua ke ntxiv mus lawm, es kom wb tawm tsev wb mus ua tsev wb nyob wb. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias nyob ntawm kuv xwb, tab sis nws li nws twb tsis txawj mus npaj xyoob npaj ntoo los ua tsev nyob, yog wb yuav mus nyob wb no seb kuv yuav npaj li cas. Nws ces yus lam sab laj rau nws xwb los nws yeej muab tsis tau ib lub tswv yim rau yus hlo li. Nyob rau xyoo ntawd wb thiaj li npaj npaj, kuv thiaj li muab wb peb tug maum nyuj muag coj mus yuav ncej, yuav xis mas, yuav xeem kab xis coj los ua ib lub niag me nyuam tsev rau wb nyob ua ntej. Thaum wb mus nyob wb lawm ces peb txiv yawg thiab niam pog tshiab nkawd tsis kam faib liaj faib teb rau wb. Wb tsuas tau kiag wb cov nyuj thiab cov twm thaum uas wb niam pog los yog kuv tus phauj ntawd tseem nyob es nws muab faib rau wb ntawd nkaus xwb. Kuv muab xav xav ces kuv chim chim siab, kuv thiaj xav hais tias ua cas yus txoj niag hmoov no yuav phem tag npaum li no li. Yug los tsis ntev xwb yus niam tuag tso yus tseg, tsis muaj leej twg ntaus lub thawj coj yus ua noj ua haus. Yus twb nyuaj nyuaj siab txom txom nyem ntshaw ntshaw kev hlub, ntshaw tus pab ntshaw tus coj, thiaj li xav hais tias txiav txim siab yuav phauj nkawd tus tub tso, phauj nkawd ua ob tug coj ua noj ua haus, es qhov nyuaj qhov hnyav nyiaj txiag nkawd yog ob tug qhia ob tug ntaus thawj. Cas tsis muaj txoj hmoo, phauj tseem tuag tso kuv cia lawm thiab. Ho kuv niag txiv no los qhov nyuaj yuav tawm lub tswv yim mus khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj. Nws yeej hais rau kuv hais tias nyob ntawm kuv xwb, kuv ua li cas los kav liam kuv. Yeej tsis muaj ib zaug yus sab laj es nws yuav hais tias wb ua li no wb ua li tod, cia kuv mam li coj wb mus khwv yam no los yog mus khwv yam tod seb puas tau nyiaj. Yeej tsis muaj ib zaug yuav ua li no rau yus li lauj. Hmo tag kiag qhov lauj kaub los nws yeej ua tus tsis paub li xwb. Tej me tub me nyuam yuav kawm ntaub kawm ntawv, yuav yuav ris tsho, yuav ntaub yuav ntawv los nws yeej hais tias nug koj niam seb koj niam yuav muab nyiaj qhov twg los yuav. Ua li no nkaus nkaus xwb lauj, ua rau kuv nyuaj nyuaj siab thiab ua rau kuv chim chim siab tas zog. Kuv thiaj li txiav txim siab muab wb cov nyuj thiab cov twm muag tag nrho coj mus yuav kiag ib lub hab muag khoom. Kuv lub hab no ces kuv muag ntaub muag xov muag khaub ncaws, wb sib yuav los tau yim lub xyoo. Ces thaum no wb twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Wb tus me nyuam hlob ces twb muaj 6 xyoo. Kuv tus txiv ces nyob hauv tsev zov tsev thiab zov me nyuam, ho kuv ces sawv ntxov tsees kuv yeej sawv los ua tshais noj tsuag tsuag tag. Kuv cov me nyuam hlob mus kawm ntawv kiag ces kuv yeej tuaj mus rau tom kuv lub hab lawm xwb. Tej kwv tej tij luag muaj noj muaj haus, luag yuav tuaj sau nyiaj, luag yuav kom sib pab nyiaj, muaj ploj muaj tuag yuav sau nyiaj mus pab luag tej kev ploj kev tuag. Luag noj tshoob noj kos muaj noj muaj haus ces yuav tau sau nyiaj mus pab luag tej. Tab sis kuv tus txiv ces nws ho yog tus uas nyob hauv tsev, ho kuv yog tus uas tawm mus khwv nyob rau sab nraud. Ces yog hais tias lawv tuaj sau nyiaj thaum twg no ces nws pheej hais tias poj niam tsis nyob lawm, tos nug poj niam tso. Poj niam los txog sib tham yog pab li cas no los mam li nqa lawv qab tuaj. Pheej ua li no ces cov niag kwv tij lawv cem cem kuv niag txiv hais tias kuv niag txiv mas yog ib tug uas cia poj niam ua nai, cia poj niam ua tus coj, nws mas nws ua tsis taus txiv. Yog nws xwb, yog lawv mas lawv yeej tsis yuav kuv lawm. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv zaj sab sij huam uas muaj lub npe hais tias tos kuv ho tau ua nai los vim yog kuv tus txiv tsis khov. Ntu ib los xaus tseg li no xwb. Thov caw nej sawv daws soj qab nrog kuv mloog ntu ob lawm yav tom ntej seb tus me niam tsev no nws lub me neej ho yuav mus xaus zoo li cas lawm yav tom ntej yom. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau nej sawv daws lub sij hawm uas pab los mloog kuv zaj sab sij huam no thaum pib los txog rau thaum xaus. Es thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kom yuav tau txais koob hmoov zoo los ntawm Vajtswv, khwv yam twg los tau yam ntawd raws li nej lub siab xav yuav xav tau. Ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua nyob rau ntu ob.